Sayğılı vetandaşlar, degerli soydaşlar, ürmetli dindaşlar! Bir qaç daqqadan evlerimize girecek olan Yañı yılın arifesindeyiz. Hayatımızda daa bir sene yaşadıq ve bu sene hepimizge ne qadar farqlı olmuş olsa da, amma epimizi bir millet olaraq birleştirgen teren niyetimiz kendi yerini daa almadı. Bu künlerecek Qırım yurtumız Rusiye devletin işgalında ve bu sebepten milletimizin kendi Vatanına saip olmasına daa şanslar yoq. Amma, inşallah, ruslar tarafından Qırımğa ketirilgen böyle zulumlar, tutuqlamalar ve haqaretler onlar istedikli qadar devam etmez ve etmeycek. Bilesiñiz, şimdi bu ağırlıqlarda milletimiz daa çoq ziyade birleşti ve insanlarımız, em da Qırımda yaşağanlar, em da Qırımnıñ dışarında olğanları, em da diasporadaki toplumlarımız bir-birine yardımcı olmağa davranalar. Amma hepimizin acılarımız Qırımda ruslar tarafından qaçırılğan soydaşlarımıznen ve haqsız yaqalanğan, haqsız hapiske bıraqılğan vatandaşlarımıznen bağlı. Allah Taalâ hapiste olğan ya da qaçırılğan vatandaşlarımıza yaqın zamanda kendilerin qorantalarınen ve milletimiznen qavuşmağa yollar açsın. Sayğılı ağalar, ablalar, yigitlerimiz ve qızlarımız, sevimli balalar! Qırımtatar Milliy Meclisi Vatanımızın qurtuluş mücadelesini hiç bir vaqıt bıraqmadı, bıraqmacaq ve kelecek sene inşallah daa çoq faydalı areketler ve körümli adımlar yapacaq. Bütün dünya qırımtatar halqınıñ birligini, cesaretligini ve boysunmağanını köz ögüne ala. Böyle da Allah'ın yardımınen devam etecektir. Keleyatqan yıl hepimizge tek iyelikler ve baht künler bağışlasın. Yapqanlarımız ve da yapacaqlarımız milletimiz kendi Vatanına, Qırım yurtuna saip çıqması içündir. İnşallah öyle de olacaq. Yañı yıl hepimizge hayırlı ve bahtlı olsun.